Yan, dakuin nakibot na nabagat ang mga padi, kay tulos na ito ang pinasakan, pagkangot, pasiguro ang pagkapagangot ha, biniribid na sindiyo, nagginabot ha, yan, dara ang buro baybay, na may kibot pa sa kataning, kaya dinubulta na pagpagangot eh. Yon! Good morning mga padi, good morning mga madi. Panibagong araw, panibagong kibot naman kita. Yan mga padi, mangibot na naman kita. Kay dagano na mga padi hunato ang nag-request sumsumanan ko nung nakibot. Kaya mga padi, mangibot na naman kita. Kaya mga padi hunato, mga mahiligon talaga sa kibot. O mga padi, mga paborito hunon ang kibot. Yan, masiramon pati ang kibot sumsumanan mga padi, lalo kung maharang. Yan, grabe na siram. Kaya niyan mga padi, upo din naman ako niyo kay mangibot na naman kita. Yan, okay? Yan, let's go mga padi! Kiributan na! Yun, kiributan na. Hamos ka mo mga padi, upodi ako niyo mangiribot kita niyan. Mangibot kita niyan kay daghano na mga padi unta nagre-requestin sumsumanan. Yan, didi nga ni mga padi, puro voice over naman kita mga padi. Yan, sa oras na alas 7:27 mga padi. Yan, inurasan ta na saro na maputiun na kibot ana bagat ta. Inutokdo ko na yung nakibot na sabi ko maputiun ini, kaya pasiguruhon tayo ni mga padi. Yan, tulos ko na pinasakan mga padi gangot. Sinagad ko mga pakapagangot mga padi para sigurado kuwat ang kibot. Yang ginaabot kulay luway tiyan, darambay-bay mga padi, kalay-kalay ang bingkay mga padi ho. Kalay-kalay sa tong bingkay, didingani, may natokdo ako di. Saro na may nakibot ng video bike nakibot, kaya tulos na ito na pinasakan, panggangot. Pasiguro ang pagkapagangot ha, niyang binatak sindiyo, niyang sigurado kuha ka. Yan, didi sa unahan mga padi may umpa, kaya dinubulta na ni yari ho, medyo bike-bike nakibot, gangot. Pasiguro pirmi ang pagangot ang mga padi, kaya para makasumsumang kita, yan, daramburo bye-bye. Yan, didi naman sa unahan mga padi, nakabagat kita dakuin na pagkakibot mga padi, kaya tulos na itong pinasakan, paggangot. Pasiguro binurbiribit ka, na ginabutas hindi badaw buros kad anduros ang kibot mga padi. Yan, didi naman mga padi may tutokdo ako dako na pagkakibot, mudo puti na kibot. Yan, pinahampang ko sa ako ang camera para may mood man ako niyo sa video. Nan, balik kita sa maputi na kibot na medyo dako. Tools nato no pinasakan. Sagad ang pagkapagangot ha, biniribit ta sindiyo na luy-luway nato na ginabot. Yan, darang buro baybay mga padi, kalay-kalay, paknit mga padi, kalay-kalay ang kibot na para utad ang pagkatusok ta. Laylay! Yan, balik naman kita mga padi sa ilarom. Harayo pa natatanaw ko na may nagpuputi na kibot, nag-ilyabin na kibot mga padi. Maputi na pagkakibot ini, mayad na klase ni mga padi. Maputi yun ang ibabaw sang kibot. Kaya tolos na ito na hininglit mga padi. Pasiguro ang pakahinglit ta. Badaw, daniso ng pagkapagangot ng mga padi. Daniso ng pagkapasak ta. Kaya biniribit ta sindiyo, nang ginabot ta sinduay-luway. Yan, badaw, daramburo baybay. Nagpupula ang lawas ang kibot mga padi. Yadi ho, dako na pagkakibot mga padi. Pasiguro ang pagkapasak ta. Pero may natanaw kung may kataning in na kibot mga padi. Kaya pagkagabot ta sang kibot na daramburo baybay. Yan, nangalpog. Yan, kaya inasinta ta ang kaabay. Dinubulta ng mga padi pasiguro. Kaya raniun man lang yang ginabot ko sinluway. Yan, darag ang buro baybay mga padi. Daliso ng pagkakibot ng mga padi. Nagpupulan duros ang kibot mga padi. Yan, pwede na ini mga padi. Makasumsuman na ini mga padi. Makasumsuman na sila mga padi unta. Hinahlala ko sin pangibot mga padi. Makahalhal man ang pangibot. Mga padi, kung gusto pa lang niyo maimod kung paano ang pagluto sini, yadi lang mga padi sa video ko sa unahan. Nakapin mga padi ang pagluto. Paano nga ba magluto sa kibot? Yan mga padi, papaluman, pa-like and share. Nan shoutout din sa mga padi unta ng mga paralargarte, mga parakibot man ini. Shoutout mga padi.